Yariwan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinin willakuykuna. Hinaymi Perú suyu 34 hunu 157 1732 2025 watapi censo apakusqanman hiña, runa mirasqa haypasqanmanta willakamun. Kayqa ancha allinmi política públicakunapi allin kawsaypi, llamkaypi, wasi ruraykunapiwan suyupi yachaqkuna amachay runanpaqmi allin. Jurado Nacional de Eleccionespa kamachiypaq rimanakuy rurasqankupim Keiko Fujimoriowan Roberto Sánchez rimanakurqunku, chaypim manaraq iskay akyayman suyu richkaptin allin kawsanapaq, democraciapi, allin kaypi, yachachiypi, economiapi ruranankumanta rimarqunku. Pompem iskayman riq kamachiy akyaypaq kaqkunata llapa uchuy suyukunaman apachinanta tukurqachiña. Limapiwan Callaopim, pichqa punchaw junio killapa tutanpiña chijechinqaku. Perú suyum Organización para la Cooperaciónwan Desarrollo Económicosman yaykunanpaq rurayninta 400% taña rurarqun. Kay rurayqa iskay watapim, estatalkunapi trikraykuna kaptin hakarqunman. Reniekmi kay semana tukuyta, 7 punchaw junio killatapas, DNI qunanpaq llamkanja. Hinallataqmi utqayllaman wischusqa DNI-ta hurqunatapas lluqsirqachimun. Manaña allin kayniyuqwanpas akyananpaq kaqtam lluqsirqachimun. Lima llaqtapim Keiko Fujimoriowan Roberto Sánchez domingo 7 punchaw junio killapi iskay akyayninman riqpaq riqsichikuyninkutam tukurqachinku. Fujimorima Tepa Arena Monumentalninpi tukurqun. Sánchez ñataq Jesús Maríapa peruanidad ñaninpi rurarqun. Perú suyum iskay kamachiy riq akyaypaq allichakusqaña kachkan. Minedum 10,000 yachay wasikunapi kamachiq akyay apakunanpaq kaptin yachachiykunata sayarqachin. 5,000 militarkuna, 60,000 policiakuna iskay kamachiy akyayman riqpi hawanqaku. Kay 7 punchaw junio killapim yachaspa, allin rurayniyuq hiña akyanayki. Hampa rurasqaykima kay iskay akyayman riypi Perú suyu allinman rinanpaq kanja.